Akadogan sa porsyaon di baga sa Tuhat ta Jesus Kristus. Tapasada rohatta martanya kita. Dame ni debata na sumurung siyan salu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roha do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni debata na sartuhita di apala partikianon. Dienek may siyan buku 2 Musa biddo 10 sia. Mamuka may siya na sada masoho sa tuay walong omahata ni Tuhan. Patodo bulato dumruar hala Israel siyan tano Mesir. Diari na sasaday sa manasida tuhalongonan Sinai. Ay borha do nasida siyan Rapidim. Gabi sa nasida tuhalongonan Sinai. Las marsaro nasida di halongonan ni disido marsaro Israel todong ni duluki. Dungin ako masih Musa tumopok debata. Jadi di joho-joho bema tuibana siyan duluki ni nama. Songonoma dohonomu tu pinopar ni si Jakob. Pabuamu tu hala Israel. Nunga di dahamu nahubay ni tu hala Mesir. Nahubuan ni hamu hira di atas ni habung ni pidong Raja Wali. Pasahat hamu tuau. Ope molo ditangyo kamu suaraku. Jala diradoti hamu padan nahubay ni. Jadi hasyaku mahamu siyan nasa bangso. Aigo diau do lihat portibion. Majadi harajaon malim-malim mahamu diau. Jala bangso na badia. Ima akahata si donomu tuhala Israel. Jadi Roma si Musa. Di joma akka situan ni bangsoi. Jala diaturon. Tujolo nasida sude akka hataodeng. Akka na tinunahon ni Jehovah tu ibana. Jadi sahata ma sadok bangsoy mangalusi. Akka didok nasida ma. Saluhut na pinabuhan ni Jehovah. Bahenon nami ma. Jadi mula masih Musa mabuat akka hata ni bangsoy tu Jehovah. Ido yang gusahat na. Huria na inolongan di bagasa Tuhan ta Jesus Kristus. Totu songong padohan manang upama ni halak batak. Tugu uhum ninna. Alaw tugad do padan. Nadamang dainang nalongan di bagasa Tuhan ta Jesus Kristus. Di hata ni Tuhan nasa tuhita di apala partikyanon. Dung ditogu debata bangso nai siyan tano Mesir. Dung 3 bulan nasida haluar sa tano Mesir. Tolhas manasida tu dolok Sinai. Jala ada orang so diuduti nasida muse perdalanan nakok tutano Kanaan tutano na binagabagahon ni debata tu si Abraham si Isa do si Jakob baka tu bangso ni debata. Dipakulingi debata ma musenang bangso nai marhite-hite si Musa. Nagabe ulua di tonga-tonga ni bangso. Jala di hata ni Tuhanon. Takasdo. Di pasaha debata padan. Nanayang pasauton na. Nanayang patuluson na. Nanayang patupon na tu bangso ni debata. Didok debatado. Ia bangsoi dibuat debata
haruar sian bangsa Mesir tu doson ni habung ni pidong Raja Wali. Namar lapatan, ketika bangsa itu keluar, maka kehidupan mereka dibaharui oleh Tuhan. Standar kehidupan mereka yang awalnya namulana hatoban, namulana nasida, dan adong ipola di nasida na bangulu, si suruo, si dege-degeo, dan dapok bilangan, alai dung ditogu debata, dung dibuat debata, tu doson Raja Wali nama bon nasida, parngulu di nasida nakko, lam denggan, lam tibo, songo pidong Raja Wali, yang membawa mereka terbang tinggi. Yang dahulunya mereka menjadi sebuah bangsa yang tidak dihargai, yang tidak dihormati, yang tidak dipandang oleh siapapun. Tapi lewat pembebasan yang Allah berikan, bangsa-bangsa lain, bahkan bangsa yang menindas mereka, menjadi ketakutan. Karena mereka diangkat oleh Allah, ditinggikan oleh Allah, sehingga mereka menjadi bangsa yang terpandang dan dipandang. Damang dainang nelonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Diuduti debatado musenang. Di pasahat tu si Musa. Didot debata. Molo diraduti. Bangsoi akapadan. Na dibahen debata tu nasida. Gabi hasian ni debata mabangsoi. Hasian halomoan, pilihan kesukaan, atau anak emas. Maka ketika bangsa itu mau tunduk, mau taat, uduk nasida mangoloi akapada ni debata, gabi hasian ni debata do bangsoi, lubi sen akka bangso naas. Jala gabi jalo ni bangsoi ma, ipola manang hataridaan, naukasin nasida, marhite-hite na di pajongjong debatama bangsoi, gabi harajaon malim do bangso nabadia. Artina menjadi sesuatu yang terpandang malim akka malim si tiruon, gabi si berengon, ima balgadina sida. Jalagabi bangsa nabadia yang sangat dihargai. Mereka menjadi model role bagi bangsa-bangsa lain. Gabi bangsa sitirun nasida. Gabi pangalapa pasu-pasu nasida. Di pasahat si Musa do sudinang. Baga-baga ni debata. Tu bangsoi jala didukon nang bangsoi baga-baga di bagasan ayat pawalu di hatane Tuhanon didok nasida do jadi sahata masa dok bangsoi mangalusi akka didok nasida ma saluhut na pinabuan ni Jahuba bahenon nami mai di jalo nasida mai di bagasan las ni roka di jakon nasida mai di bagasat olop-olop laos di pabotohon si Musa mamusenang alus ni bangso itu debata damang dainang nanonga di bagasat tuata Yesus Kristus mulut tabuat to jami taon tu bagasan parnguluta si sonarion hobbar tu ojahan satia mangulaon hata ni debata na parjolo sahali na nang dohono ni debata tu hita ganuk marsada-sada bahwa kehidupan kita, kehidupan orang percaya adalah kehidupan yang diberkati oleh Tuhan. Maka karena kehidupan kita yang diberkati oleh Tuhan, Tuhan menginginkan dari kita. Karena kita sudah ditebus oleh Kristus, Tuhan menginginkan
dari setiap orang yang percaya yang sudah ditebus oleh Kristus, yang sudah mendapatkan anugerah itu, untuk senantiasa setia mangulahon hata ni debata di bagasan parngolon. Dakolang bangso ni debata na diigil manang bangso Israel. Alay anggo hita sonarion, jol mana porsia tu Yesus Kristus, tudos bangso ni Israeli do hita, bangso na pinili ni debata. Kalau orang Israel mereka pilih secara khusus, maka kita juga ketika kita sudah diselamatkan oleh Yesus Kristus lewat pengorbanannya, maka keselamatan itu menjadi cara Allah memilih kita, menjadikan kita menjadi orang-orang kepunyaan Allah, menjadi orang-orang yang diberkati oleh Allah. Maka karena kita sudah diselamatkan oleh Allah, dijadikan Allah menjadi orang-orang kepunyaannya, maka Tuhan menginginkan di igil debata asa totok kita mengaraduti di bagasan hasil tiaon pada ni debata. Amang inang di jama-jama si sonarion, apalagi lam jonok nama pemilihan presiden, DPR, DPRD tingkat 1, DPRD tingkat 2. Gudang nama jolma sonarion murah-murah pasatu padan, murah-murah pasatun akahatana. Jale gudang do jolma sonarion nanongan murah musena munggil sepadan ni debata. Nah, dipengok debata tu hita. Ale anggo akajol mana porsi dang songoni. Maka Tuhan inginkan di zaman perpolitikan yang sebentar lagi akan terjadi, Tuhan inginkan dari kita supaya kita menunjukkan keteladanan yang baik karena kita sudah pilihan Tuhan. Lewat kesetiaan kita, setia melakukan nadenggan. Tasulik amangin ang nanongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Omatikina dihita kajol mana porsia patuduhon hasetiota tu debata marhite-hite na hoti ta di bagasan hasit tongan. Marhite-hite na ta suarahon akka dengan basa ni debata akka atigoran. Unang munggil ita songo siaro. Tetapi kita harus berdiri teguh dalam kebenaran sebagai bukti kualitas iman kita. Jolmana setia mangoloi pada ni debata di pataridahon marhite-hite parangin na dinggan di bagasang ulo na sigano pare. Namangit namang day nang ninonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Senhatan ni Tuhanon na takas di pasa tuita garuk marsada-sada. Sudi nang jol mana porsia gabe malim, gabe bangso na badia. Alini amanginang nunga di parbadiay di batahi tamarhite iti Yesus Kristus dag jol namardosa behita. Alini unang betaulahon akadusa di tonga-tonga di parngolota, di tonga-tonga ni rumah tanggatta. Jol manabadia do kita nang ditubus Yesus Kristus alani akka ulota, akka parangetta, akka ngolutta. Iko badia ho Bartolomo ni rohani debata. Unang adong memargabus, unang adong memangoto-otoi, unang adong mepaburnang-burnang diri. Ale akka jol manabadia naho di bagasan asin rohani debata, ho di bagasan hasit tongan, ho di bagasan pada ni debata. Naparpu disali damang dainang. Siyan hata ni debataon ikodonot tamasong bangso ni Israeli. Bangso ni debatay na di bagasan ayak pa waluhoni. Sa luhut na pinabuhan ni Jehovah bayanon namin ma. Tadok manat tubaga sa diri tagaduk marsada-sada. Sa luhut na tinonahon ni Jesus Kristus, ima makahulongi ibana, makahulongi akadongan, ho di bagasan hati gorang. Ula honok kuma, di bagasan ngolukku, di tonga-tonga rumah tanggaku,
jala di tonga-tonga yakka ulakku. Amen martanya kita. Moliate mahu pasaha rohanami tuho ale Tuhan debata Jehovah. Disude dengan dibasam doa sini roham. Na totong dilehombu tu bagasa ngolunami. Di bagasa tikyo Tuhan di paloso hami. Taruli marhite hiti hatam. Moliate Tuhan di patuguho ha portion nami. Ajari hami Tuhan ho di bagasa pada dok lomone roham. Asa totong gabe anak haolongan ni rohapami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Salam sehat Tuhan totong madongani jala mamasu-masu hita.